Oh, live ta karon ha, pero ugma pa i-upload. Ilayay babaw. Bakbakan. Live ta karon pero ugma pa i-upload. Oh, live ta karon pero ugma pa ni upload. Nato Aldo idol ni Albert. Class A sa Cordoba. Oh, ato shout out yang ato ang referee si Chiboy, Markel og si Angel Oxin. So, wash out Dandan ang nagpahupo ni Burnok. O na dira tong kinaidulan sa tanan ha. Si Chiboy Barsinas. Right. To kinaidulan ay si Jobet Barsinas. Jobet Barsinas natus atbang. Oh, sugo na ang game 1 ha. Hapon, Badik, Ugbal versus Cedric, Burnok, og si Albert. Sugod ang napusay. Hapon, Pictus, nakuha pa yung Cedric. Outside. Servisyo Burnok, igual 0. Side out ang spike ni Albert. Servisyo bal. Walog. Cedric Gilobo. Cedric Gilobo again. Bunal hapon. Gi-out ni Badik. Servisyo Cedric. Burnok Gilobo. Hapon gibunal. Gilobo ni Burnok gibunal hapon. Agoy, out to jud. Out ang tukmod ni Albert. Servisyo Badik. Galis 0 gyapon. Itahawan na usa ka bula dabe. Samok na bulahas bigla kunakaw. Biyag counter oy, walang kasud. Servisyo Albert. Kawawg. Burnok bajak. Cedric bajak pod. Agoy. Outside, uno na gyud. Uno na dito atbang. Servisyo Albert. Dito mod. Nakuha pa gyud. Gi-out pa gyud ni hapon. 2-0. Servisyo Albert 2-0. Cedric Gilobo. Gilobo hapon. Burnok gibajak. Agoy. Huwag tangang bula. 3-0. Servisyo Albert. Biyag spike Albert oy. Outside. Hunat tanog maayo. Hunat abot luyo. 4-0 Albert. Servisyo. Lobo ni Burnok. Hapon gibunal. Bunal again. Burnok gibajak. Nakuha pa gyud Gilobo. Inside. 5-0 ang score. Ngiga giraling Albert Servisyo. Agoy na side out na liog yun. Servisyo hapon. 1-5. 1-5 ang score. Hapon gibunal 2-5. Wakalioks Burnok 5-2. Cedric Gilobo gibunal outside 3-5. Servisyo hapon gyapon. Gilobo agoy inside gyud 5-4. 5-4 usan lay labaw. Niga giano ragrali. Iguales na 5. Kadagan Burnok. Servisyo gyapon hapon para bali. Na, bali na gyud. Girali unom ka servisyo. Say 5 ang score, labaw ang servisyo.
Inside. Lapawan Burnok. Turn. Ipiktos. Giwalop. Agay, kasakit na to. Sus, giwalop ni hapon. Suga to eh. 8-5. Outside. Ang bunal ni hapon. Serbisyo Burnok. Kaya ra kayo to. Easy puro kayo to. Inside. Ang bajak ni Burnok. Size 8. Serbisyo Burnok. Wala, pahit tayo naman. Lobo. Cedric. Lobo. Bajak. Ibajak na pod. Lobo. Liyak suga bajak ka eh. Cedric tanaw eh. Serbisyo Burnok. City Otso ang score. Sagang sapon. Walis Otso na. Walis Otso ang score. Serbisyo Burnok. Wala ka, wow, bisyo ha eh. Noibi Otso, labaw na ang kaserbisyo. Kuha, bujakan. Agoy. Sod na ba? Wa di ay. Makasod. Gis Otso na ang score. Serbisyo Burnok. Patay. Miga. Burnok ay makuratan man. Kuratan ang kunto na igbajak Burnok. Last one. Outside. Game ball. Daog ang team Burnok sa game 1.